In fact, kwĩtha kũvw'ana ata? Na nĩ kyaũ twĩ aveni? Okay. Yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩla ngwendaa tũkunĩkĩle na tũsisye nesa kwa nzĩa ĩla ya mbĩthĩanu ithyĩ ta andũ. Endaa tũmanye atĩlĩlĩ, yu vau vavikĩte ũiiti wa nthĩ yitũ ya Kenya. Ũendee na kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ isu sya kaũnti, kana ũtũngwe nthĩnĩ wa national government. Nũndũ atĩla kũisya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amanasi maendee ona kwĩthwa makomete, no maendee na ũkoma. Madakĩtalĩ methĩawa maikoma kĩla ĩvindanĩ. Masyaa mekalaa makakoma, maketwa, makaneenaa kĩla maneenea kĩyĩsaa kwĩka ata, kĩyĩsaa ũsyaa matunda. Na no maendee na kwĩthwa na ĩndĩ me nthĩnĩ wa strike. You, my dear friend, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we kwa woni waku, ala meũthi sivitalĩ oyu ti ũthi, mũndũ ena mũwau, eina akoma, akai akethĩa kĩĩ, nde kũiitĩwa mũwau wake. Akakwata ũthiũũka, akathi nthĩnĩ wa private, nde na mbesa sianĩte. Na yũtĩthĩa kĩĩ nĩkyaete maweku nthĩnĩ wa maishanĩ aa twĩkalaa ĩũlũ wa nthĩ. Tũmanthaa ũnĩ mũseo, na ũnĩ mũseo ndũmanthawa, ĩndĩ kwa nzĩa ya kũsukumĩĩsya syĩndũ, ũkethĩa kĩikondwa kũtwawa kya lasima. Kwetete ĩla mũtĩ yĩtawa ĩmũkũthi, ũkethĩa wĩkolatĩlĩla kya lasima. Na yu kĩla kĩvo nĩ kana nĩtaĩlĩte kwĩtha na ĩndĩ tũisisya tũkamanya yo kĩla kyaĩlĩte kwĩtha kĩitetheesya mwene nthĩ nĩ kyaũ. Na kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte kwĩtha kĩivũa ngũĩ, na andũ mataĩle kwĩtha maivũa ngũĩ nakyo kya mbee, nakwĩa nĩ ũiiti. Kĩngĩ nĩ security. Yu vala security yatiiwe, yatiiwe va ũiiti walekilw'e. Yu actually, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ ndakĩeleawa. Yu ona kamba akeka malekilye syĩndũ ingĩ. Lakini ũtĩthĩa yu, kĩndũ kĩĩ kĩtawa ũiiti nĩkyaĩlĩte kwĩtha na ĩndĩ kĩisunanĩtĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yu kwa woni waku, nĩenda na ĩndĩ nĩthukĩanĩsye naku ndavye. Twĩ live nthĩnĩ wa kamemeni kaitũ ka Mavisa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kawa kameme kaitũ ka wasya. Yu, tũmanye nĩ naku we ta mũndũ. Ũndavye atĩlĩlĩ, we wĩona ata? Ũiiti ũtũngwe nthĩnĩ wa national government, kana ũremain ũkwĩtha wĩ nthĩnĩ wa county level? Mbikavu, nũndũ ũyũ ũtũaa wĩ nthĩnĩ wa county level. Lakini mathĩna ala twonete kuma twambĩĩa silikalĩ sya mĩtiũko, vaa ve challenge kĩtaĩsa ũtakũĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na andũ maitũ nĩmekwĩkala mayĩendeea na kũũmĩa. Mbivilia nthĩnĩ wa ĩvukunĩ ya Ĩvulanio ĩtũkũlĩtye tũkekala naĩnĩ nĩ kenda mumo wingĩve. Tũkekala naĩnĩ nĩ kenda mumo wingĩve. Na vu tũĩ, actually ve na ũtethyo kana vatĩ na ũtethyo. My dear friend, nengelelye woni waku na ĩndĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa kodi yakwa ĩla nĩ 23 na ĩndĩ 91 5. Aya, nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Facebook nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ simũnĩ ya kũkũna simũ nĩ 0783556411, ĩla nĩ 0783, ĩndĩ 55, ĩndĩ 64 11. Kũũ nĩ Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ simũ yaku yĩva, mawoni maku we ta mũndũ maĩva, we kwa woni waku ta mũndũ, wĩona ata? Tũtũnge ũiiti nthĩnĩ wa national government, kana ũendewe na kũremain nthĩnĩ wa county level? Kwana na woni waku ũndũ ũkwona syĩndũ siilye, na mbikavu syĩndũ ũndũ siendee na kwĩtha syĩkũnĩka. Nũndũ andũ maitũ maendee na kwĩtha na ĩndĩ maithĩna, andũ maitũ maendee kwĩtha mainyamaa, andũ maitũ maendee kwĩtha na ĩndĩ mate na ũnĩ matonya kwĩtethya. Nũndũ wa kwĩtha nĩwaĩvĩa. Nĩwaĩvĩa SHA. Waĩvĩa SHA, ĩ SHA maybe ĩtĩlea kwĩtha yĩthũkũma. Kya kelĩ, ũtĩthĩa vala ũĩvĩte SHA ti silikalĩ, sivitalĩ sya public, ũtĩthĩa matakĩtalĩ nĩmakomie. Kwisha maneno. Yu ũtiangaika vaa katĩkatĩ, ũtiangaika vaa katĩkatĩ, ũtĩthĩa ndũmanya mbee na ĩtina wĩng'okela vaa na wĩĩka kyaũ. Yu ũtĩthĩa mathĩna ala mevo nĩ maingĩ mũno. Na ĩndĩ woni waku nĩw'o ngwenda. Mũtongoi, sawa sawa, na ĩndĩ 0783556411, 0783, ĩndĩ 55 64 na ĩndĩ 11. Ngwenda na ĩndĩ mawoni menyu, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwamanya na ĩndĩ ũnĩ witũ ĩ ngalĩkonĩ syĩva. Ngalĩkonĩ ya ũiiti, ĩndĩ twĩ ngalĩkonĩ yĩva? Ngalĩkonĩ ya kũtetheesya mwene nthĩ, ti ngalĩkonĩ yĩva? Silikalĩ nĩvaĩlĩte. Mũtongoi FM. Mũthonzwe. Yes. Ala silikalĩ yelwa. Nĩko kaa. Wamũkĩra ata? Nĩemkwenda nesa mũno, teiwe. Nĩ ũtumwa nĩ ala mũui wa ngĩ, nĩkwatĩte ya mbee kũtumwa nĩ. Mũui wa ngĩ nĩtwĩsene, karibu sana mũnanawa. Nĩ mũthonzwe wa nũkũthawa nĩ wa ũmũnthĩ wa. Mũthonzwe ndekũvitha maũndũ ma ũiiti maingĩ mathĩna vyũ. Kwanza yu mwana no yu ũkaregister SHA. Ĩĩ. Nekae maũthũkũma. Na ũiiti nĩthũkũmaa. Ũsi vaa silikalĩ nĩtũngĩ. Wĩtha kĩndũ ya kwanza yu tũkekala thayũ wa mũthemba ũsu. Mathayũ mena hatarini sana. Mathonzo ya vandũ mew'a wakya ũiiti no vaa kwa national government. Tuku nĩ na ũkwati nesa. Ũtũngwe nthĩnĩ wa national government kana ũendee na kwĩkala kwa county government? Nĩke mũthonzo. Ũiiti ũtoa vaa kwa national government. Maũndũ menda me maseo mũno. Yes. Nũndũ vaa kwa county government. Ona masivitalĩ maingĩ wendaa ũkendea mai ndawa. Ũkathi dispensary ũkendea ndĩ ndawa nemwe. Mũthonzo woni wa mũi wa ngĩnĩ tĩko su. Thank you. Na wakwata mwanya mũthonzo ndũ mũnana na tũseni. Nũngũnĩa wathi mũkwanda, wesa ũkwata mwana ũvaini. Sawa, ĩngũkũnĩa. Ũweta waĩ. Wathi wa kwa ngumu legend kana Irene naitwa nani? Sawa sawa, nthĩnĩ wa mĩtambo nĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thank you, sawa sawa, na ĩndĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ yu mũi wa ngĩnĩ asya, na ĩndĩ silikalĩ sya kaunti syĩkaa ũthengethw'a mbesa, syĩkaa kũolelwa. Na itonya ũmanage sector ya ũiiti. Okay, sawa. Mũtongoi? Mũtongoi, mwamũkata? Twamũkĩte nesa mũno tũinywe. Nesa vyũ, neena na Alex Ngila. Alex Ngila. Ĩĩ, kuma vandũ vetawa kwa Ngila vaa kwĩwa Mĩtambonĩ. Mĩtambonĩ. Thank you. Ũla Alex Ngila nĩsĩ kana ũngĩ? Ũla, o ũla MC wĩkawa. Karibu sana MC mwenzangu. Na vaa ĩkwete nesa, tĩ mũtũngĩa mũvea nũndũ yu, as we talk, it is much clear. Kũũ ti kwa atongoi. Kũũ nĩ kwa atongoi. Yes. Na wĩa waku wĩ mũseo na ngũtela mata. Asante, na namekĩa kĩthũi. Nĩenda mbee ũtũngĩa gavana witũ wa Masakũ mũvea. Nũndũ Mũandu Wavinya Ndeti ĩla walikile kĩvĩlanĩ. Ĩĩ. Masivitalĩ maingĩ matiĩtwe mailye naĩ ĩvinda ya mũtũa. Nũvĩndũie masivitalĩ maingĩ vyũ. Alright. Na masivitalĩ maingĩ mũno mũno ma kaunti ya Masakũ me ndawa as we talk. Ĩndĩ woni wakwa nũũ, masivitalĩ ma level 3, yes, and level 2, nĩũkũlya silikalĩ asu makatũngwa katika county government. Okay. Ĩndĩ masivitalĩ ma level 5 kwambata. Ũinolu kwambata mainewa national. Oh. Nũndũ wĩthĩa mũno mũno kũlekelwa mbesa nĩ kana kũke katika county government. Ĩĩ. Nĩme ũtake ĩvinda yĩasa. Na ũyĩthĩa gavana nĩwaswangwa mũno. Yes. Yu as we talk, ta vaa Masakũ twĩ na thĩna ũmwe wa ma MCA amwe mekĩĩtwe na andũ ma UDA ngusunĩ. Nũndũ yu ũkethĩa ũkaiũ vaa level 5. Ĩ sivitalĩ yĩ na ndawa. Lakini nĩthĩa ndawa imwe iivo. Nĩkĩ? Yes. Ve budget yaemiwe nayo. Yaĩle, ma MCA maĩle kũvĩtũkĩthya nĩ kana county government yonthe ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũandu Wavinya Ndeti, yes, ĩkakwata ndawa. Kwoou as we talk, ithyĩ andũ ma Masakũ tũyathũkũmĩwe nesa. Alright. Tĩkanewa level 2 and 3, governor akaendeesya ila ingĩ inewe national government. Okay. Na wĩthĩa tĩendeea nesa. Right. Thank you, sir. Ua, thank you, sawa sawa. Naende Alex Ngila kwa Ngila, vaa ngalĩkonĩ sya Mĩtambonĩ, thank you, sawa sawa. So nĩ MC ũla wĩkavaa nthĩnĩ wa maishanĩ ma andũ, thank you, sawa sawa. Is my mentor. Ve kĩndũ waweta very crucial, very sensitive. Kana sikatũngwe syonthe sivitalĩ kwa national government. Lakini sivitalĩ ila si ũlangũ, level 5 kwambata u, itũngwe. Yu sivitalĩ syĩ vaa nthĩ syĩkata, itũngwe nthĩnĩ wa county, na isu ingĩ na ĩndĩ syĩtũngwa nthĩnĩ wa national government. Why the reason? Nũndũ maybe yu tatasye, for example, ta vaa nthĩnĩ wa county ya Machakos, ma MCA matalĩile ũvĩtũkĩthya mbesa ila ithũkũmaa mwene nthĩ, na mekaa ala to mailyĩ o na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndesĩ meteele mese ũvĩtũkĩthye ndĩ, na ndesĩ kana manengetwe instruction nũũ, nĩ kenda ethĩe na ĩndĩ maikavĩtũkĩthye kĩndũ kĩla kĩũtethya mwene nthĩ. Yu Alex Ngila aasya sivitalĩ imwe itũngwe nthĩnĩ wa national government, na imwe ilimeni nthĩnĩ wa nyaũ, wa county government. Okay, sawa sawa. Mũtongoi? Sawa. Yes. Ĩ, silikalĩ sitũ ĩ. Zito Obadia wa Mbwani. Obadia wa Mbwani, karibu sana. Ĩĩ. Yu sivitalĩ sitũ kĩndũ kĩmwe kĩla ngwenda ũweta. Kĩla kĩ default. Ilye o mũsyĩ ũndũ mũsyĩ kwaku kũilye. Yes. O ũndũ wĩvangaa mũsyĩ. Wema kwaĩwa nĩ kwĩvanga ũndũ ũtonya kwata ũiiti. Ĩĩ. Okay. Silikalĩ ingĩ syĩ nthĩ mũvanga atĩ itũ kwa national government. Ũngatĩewa mbesa ĩ silikalĩ. Mbesa isu syĩmbaa syo sitũ, inengae silikalĩ. Ona? Nenda ĩsyo kaĩ tũtũngĩ. Yes. So, iyo nondo ndonya enzwa nĩ na mũthũkũmi. Imwĩthĩwa. Yes. Ĩĩ. Kĩsũngũ mũkũti nĩ kwa Kĩswahili, kĩtaĩe nĩ kwa Kĩkamba. Yu kĩtaĩe nĩ kĩndũ wĩthaa na ĩndĩ ũte na nzĩa yoyote ya ũmake decision kana ya ũkĩtako. Nũkwenda, lakini ndũkĩata, ndũkyendekya. Vau wĩw'aa na ĩndĩ ĩla ĩvinda Mwĩai Yesũ Klĩsto wavikie vandũ wesa ĩthĩa aũme na aya nĩmamũkwete, nĩmamũtotonyie, nĩmenda kũmumya thayũ. Lakini wesa ĩthĩa we mwene kyaw'o we ndekwenda. Thani thayũ nũkwenda, lakini mwĩĩ nĩwoemiwe. Yu, actually, yu sekita ya ũiiti yu yũkaa ĩkavika nthĩnĩ wa kĩwangonĩ ta kĩ. Ũkethĩa nũkwenda kũiitwa, lakini ũiiti ndũkũũkwata kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na maũndũ maende maivika kwĩthĩa ĩndĩ maisyoka na ĩtina matala ya ũthi na mbee. Thank you so much. Na ĩndĩ mawoni menyu tũmanĩkĩte ndaĩa. Na asante sana ĩndĩ kwondũ wa kwĩtha mũtũatĩĩte nthĩnĩ wa kĩla vandũ vonthe. Eka nĩsome maũtũmanio manini kwĩsĩla nthĩnĩ wa Facebook. Na ĩndĩ nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ tũkĩte ũminũkĩlĩĩlya masaanĩ ta asu. Na syĩndũ na ĩndĩ ikũnĩkĩte nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwa woni wakwa ĩla ĩvindanĩ ũiiti wauma nthĩnĩ wa national government, nĩwaendaa ũkethĩa tĩyĩkosa ndawa. Ndawa mbingĩ yu twendaa tũkewa tũkathooe, nĩ ta syĩthĩaa nthĩnĩ wa masivitalĩnĩ. Ndonya kwasya ũiiti wĩ kavanga, wĩ nthĩnĩ wa kyaũ? Wĩ nthĩ wa national government. Aya, ũsu ndĩsĩ nĩ wa ĩvinda yĩva. Nye nũndũ nye in my life yonthe, ĩla naendie sivitalĩ nĩw'o ndawa ikathoowe. Ndyaĩsa kwona vandũ vamwe na ĩndĩ ndawa iũnenganwa ĩmwe syonthe. Anyway, asante sana. Thank you kwa woni waku. Asante sana. Ũsu etawa Nzilani. Mũsyoki embĩa, kĩĩ kyonthe na ũndũ ũmwe. Ĩthe ũiiti na ĩndĩ wĩ national government, na wĩthe wĩ nthĩnĩ wa county level. Kĩndũ kĩĩ kyonthe na ũndũ ũmwe, ndũkethĩa vandũ na ĩndĩ ũtonya kwĩkwa ũanĩwe we ta mũwau. Kĩla kĩvo, andũ malike nthĩnĩ wa nyaũ wa kavani sya ũiiti wĩthĩe no ũiitiwe nthĩnĩ wa private, kana nthĩnĩ wa nyaũ, wa silikalĩ, sivitalĩ wa silikalĩ. Okay? Sawa sawa. Mũtongoi. Thank you. Na ĩndĩ 0783556411. Na nĩ kũ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM. Ngwatanĩo nĩ ya Mũkamba. Thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩkwakyanĩ kĩseo, woni wa Kĩbuga, ĩndĩ nĩ kaũndi, ndina ũtonyi wa kũiita andũ. Yaani kaũndi ndina ũtonyi wa kũiita andũ. Yu amaanisya matakĩtalĩ maina ũtonyi wa kũiita ĩ, kana ĩtina capacity. Anyway, asante sana. Ũsu etawa na ĩndĩ Kĩbunga, asya na ĩndĩ kaũndi ndina ũtonyi wa kũiita andũ. Thank you, sawa sawa. Ĩndĩ twende na ũminũkĩlya nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, na Mũtongoi TV. Na ĩndĩ vala na ĩndĩ tiũkunĩkĩlaa na ĩndĩ ũiiti nthĩnĩ wa silikalĩnĩ sitũ sya county government, ĩndĩ vala na ĩndĩ tiũmanyaa kana ĩndĩ nĩpaĩlĩte kana vataĩlĩte, tũtũnge nthĩnĩ wa ũiitinĩ silikalĩnĩ nene, ĩndĩ kana tũ remain kwĩtha na nthĩnĩ wa ũiitinĩ kana wa county government. Thank you, sawa sawa. Simũ ĩmwe ya mũthya, Mũtongoi. Mũtongoi. Yes. Captain Kaya, ũla wokĩla ata? Nĩ mũseo mũno, toiwe. Eko vyũ, ndetawa mũndũ wĩtawa Mwana Makũmi kuma Ng'alo sya Kangoli, lakini no ndoneka Kavenge. Kamwana Makũmi, karibu sana, asante. Yes. Ngũtavye kĩla kĩethĩĩtwe avĩta yu. Ũkethĩa yu kũitwa no tũthi masivitalĩ tũitwa. Lakini no thi ũitwe, lakini ũkwethethĩa ĩwaitwa, lakini ndawa syo siwĩvo masivitalĩ. Kwoou wĩ prefer kyaũ? Ũiiti ũtũnge nthĩnĩ wa national government kana ũremain kwa county? Ũiiti ũthawa kwa national government ũkethĩa maũndũ mokĩte nesa. Wĩ vau wĩ vena mathĩna mũno. Yes. Ĩĩ, okay. Mũndũ Kamwana Makũmi kuma Ng'alo sya Kanga, twĩ vamwe. Thank you. Na ĩndĩ asante sana Kamwana Makũmi kuma ngalĩko sya Kanga. Thank you sawa sana. Ĩndĩ nĩasya, mbika vau nĩvo tũkwĩkĩla ngithyo nthĩnĩ wa Yes Ũneenetwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nenda kũtũnga nthĩnĩ wa mokonĩ make ĩndĩ mũndũ wĩtawa Karo wa Mũteti na Shasha Bet ngalĩkonĩ ĩngĩ ya TV. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩtwĩtha tĩkwata vilingi wa maũvoo kwa nzĩa, yes, na ĩndĩ ya ũkuvĩ. Mũtongoi FM.